Hello guys, grabe ang view guys. Nindot kayo guys. Makapawala sa stress guys. Nindot kayo guys, tanawan ninyo guys. Tanawa guys, nindot kayo ang view. Tara guys, taas kayo guys. Tara guys, na. Tara guys. Padul tayo dito sa kon guys. Babaw guys. Sakit kayo mga bato guys. Wala pag yung chinilas guys. Agaray, sakit kayo guys, agaray. Sakit kayo guys. Awa guys, palibutan og dagat guys ang island guys. Tura akong kauban guys. Layo kayo sila guys. Balik tayo dire guys. Turang isa ka island guys oh. Huwag na pa dito guys oh. Yung isa kabuk guys. Tara guys, tanawang mga balod guys. Dagpo kay guys. Tara guys. Dagpo kayong balod guys. Tara guys. Muna yung Pacific Ocean guys. Tara guys.